akuluakulu osachedwa taona makalata kuchokera ku opposition akuchita blame president pa nkhani ya vice president. Makalata amenewa akunena kuti Jane Ansah right honorable akupangidwa victimize ndi boma. Chodabwisa kwambiri kalata imodzi yachokera ku UDF, ina yachokera ku UTM. Ndeti mafunsa kunena kuti kodi UDF ayamba liti kuchita sympathize ndi Jane Ansah? Choyamba ndikufuna kuti ndithokoze adadi poti chinawakomera iwowo kuti andisankhe ndikhale running mate wawo. Ndikuti zikomo kuti inu mwaona kuti ine nditha kukuthandizani pa ntchito imene mukuyamba pa 16 Septembala. Ndipo nthawi ino ndikutsimikizirani adadi kuti ine ndili wokonzeka kugwira ntchito kukuthandizani. Ntchito ya vice president ndikuthandiza president, that's all. Vice president alibe ntchito ina yoposa kuthandiza president. Kuyambira kalikali kunalibe vice president umaiko. Kamuzu Banda anamulira zaka 31 opanda vice president. 1994 mu November tinapereka mphamvu kwa vice president, ndipo tinamuuza kunena kuti iwe vice president ntchito yako ndikuthandiza president. Pachisankho candidate amasankha running mate wake, we don't force him. Jane Ansah sanachokere ku UDF kapena ku UTM kapena ku TPP. Amene anamusankha ndi Professor Peter Mutharika. Timapereka mphamvu kwa candidate kuti asankhe running mate waku mtima kwake, chifukwa timafuna ubale wabwino after election. Koma vuto timaona akayamba kulamula ma vice president ena amakhazikisa makamu. Mama othandiza chipani chimene chinathandiza kwa mboma amalumikizana ndi adani pofuna kugwesa bwana wawo amene ali president. President akadziwa chikhulupiriro chimachepa. Tinazoona 2017 Saulos Chilima adayamba print ma t-shirt okonzekera 2019. That was the end of everything. Munthawi imeneyi Peter Mutharika amalamulira first term. Malamulo a dziko amene akuti president alamule 10 years. Koma Saulos Chilima 2017 amapanga print ma t-shirt kuti akapikisane ndi professor ku convention. Ubale wawo unasokonekera. Now chimene ndikutanthauza vice president asamakhe ndi phuma. Ntchito yake is to assist the president, that is all. Amayi anzanga tikhale othokoza chifukwa zikuonetsa kuti a professor atilemekeza ife azimayi. Last time munamunyoza Jane Ansah zambirimbiri. President iye wa bandalama akupita ku birthday amene akhale komweko a president chitani mwakuti inu ya UDM inu ya UDF, and today you come out ndikumanya kuti no, the president akupanga victimize vice president. Chomwe mukufuna ndikuyambaniza, but we will not accept that one. Chifukwa inuyo simukakonde Jane Ansah more than APM. Amalawi and Jane Ansah must know this. The vice president lero chifukwa cha APM 2019 mbiri yake ndafufutika. Anthu amene akuti ayi mayi amene ndi wakuba wabera chisankho Mrs. Tipex amatero kwa Malawi. Amene wafufuta mbiri imene iyi ni Professor Peter Mutharika. Ndero inuyo a UDF mumazungulira dziko lonse la Malawi ndikumanya kuti Jane Ansah sakakhale vice president. UTM mumatukwana kuti ayi Jane Ansah sakakhale vice president, and today mwapeka nkhani ndikumanya kuti no, the vice president akupangidwa victimize. How? Akuluakulu, history is the best teacher.